Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in una mappa Yeee, molto speciale Andiamo a scoprirla assieme Ma perché continuiamo ad andare sulla pedana? Scusa, non volevo, tra l'altro si è vero, si chiama Lifehouse Goblin Quindi la vita come un goblin Come te, Larry Oye, cosa insulti? Sei un goblin? Dai, allora, grazie Eh, non so dove è le... Ah, start map, però aspetta, fammi un attimo capire Infatti, ah, vabbè, le solite Insomma, non rompere blocchi Poteva semplicemente mettermi in adventure mode, tipo Ma vabbè, ci siamo? Sì, sì, sì Just for fun Prendi e mi prendo anch'io un'armatura Qua c'è un'armatura Ma è bello che siamo Bo dai, andiamo Allora Oh mio Dio Eh, non vedo niente Siamo al buio No, ho paura Ah, sei nel Jet Sword Tutto è più grande di quello che... Dovrebbe essere Esatto Ah, l'unico modo per tornare nel tuo piccolo mondo è di vincere tutti i miei parkour con la C Come sono dimenticato di dirti, devi trovare degli oggetti e con questi oggetti dovrai craftare qualcosa e questo oggetto ti riporterà nel tuo mondo Do Sono caduto, l'aria è appena entrato Preso il diamante Come? Aspetta Di già? Ah, ma... Certo Dici che questo è l'oggetto che dobbiamo usare per craftare Certo, me, ma sì Però devi stare attento per... Perché? Dicevi? Perché in pratica se vedi su una c'era una cesta da aprire, lì ho trovato il diamantozzo È vero, è vero, è vero, bravo Complimenti E questo è un checkpoint, così se cadi ti ritrovi qua E infatti sono caduto No, no, Lari No, no, sono andato sul checkpoint e mi hai rifatto ripartire da capo Eh, mi spiace No Eh, mi spiace No Ah, bene che non siamo... Eh, io sono morto No, non sono morto neanche io, aspetta What the fuck? Ah Ora Grande mappa Oh, io dal checkpoint Easy, raga Ah, si vede che eri te in mezzo alle balle con... Una torta mega gigante No, conto di me che me lo c'è Sto sbagliando, devo fare il salto in silenzio Però cosa stavi facendo ieri? Ah, ah, ah Oh, Dio Oddio, c'è la larifobia Esatto, non riesco a saltare Ah, larifobia però Aspetta No, da Oh, non ce l'ho fatta, dai Mi salvi sto checkpoint, grazie Grazie, grazie Scribio Ah, adesso ci siamo invertiti i ruoli No, ah No, ah Ma come è possibile? Prima ce l'ho fatta Eh, mi dispiace Goblin Checkpoint, baby Oh A me non l'ha fatto Checkpoint Però posso morire, posso? Ah, è morti L'ho un po' ritardata sta mappa Se ti muovi, muori Ah, grazie Dai Ma neanche io sono morto Perché non muoio? Aiuto Perché siamo dei goblin È vero Ti odio Ma ora ti ha respawnato da qua? Eh, sì Perché sono andato al checkpoint Ciao Addio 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 Ti ho deconcentrato Sì, vabbè Davids Jazz Games Ha fatto una morte Ma non ci credo Manco morta Eh, non Dove devo andare? Allora Io ce l'ho fatta Io no È un momento importantissimo Della vita Ah, ce l'hai fatta Sì Finalmente No Già qua Oddio Ma cos'è sta roba ragazzi? È brutto Oddio Ma è il È il coso dei story Ah, è vero Hai ragione No, come ce l'hai fatta Man? Non lo so Ma io non ce la faccio No Mi hai deconcentrato Non l'ha saltato Neanche io non riesco più a saltare Sto diventando stupido Più stupido di quello che devo Checkpoint, baby Sì Oh, ma guardalo Lo vedi? Che è quello di Toy Story È vero Il bomber È vero Non so come si chiama Però è brutto Neanche io non mi ricordo come si chiami Si chiama Lari Sclero Questa è difficile Sto arrivando Eh, io ho paura Sono arrivato Mi mette troppa ansia Oh, ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta? Sì, sì Però aspetta Il coso segreto Eh, infatti stavo per dirlo Dov'è? Ah, si è caduto Mi di ISP Eh, io sto guardando in giro Ma non vedo niente Che sia sull'astronave che abbiamo No, perché non ha senso No, perché non potevamo arrivarci Mi sa che non c'è Vabbè, pazienza Ok, è notte ragazzi Magari ce la facciamo Ma che figa è questa? Cos'è? Quella è una cacca? Non è una cacca E dove ci sono È il bottino Ah, è la borsettina di so Ma questo è western No, ora se le date ragazzi Ora, ora Scusa No No Questa è bella Mi piace più dell'altra Addirittura Come livello dico No, pensavo come Si mette in mezzo Io Ce l'ho fatta Ciao, Lari Sono al checkpoint Mi vedi? No, non ti vedo Stai rosicando? No, no, no Tranquillo Va bene Allora io vado avanti Sì, sì Vi giuro Ah, che stress Che stress Sto guardando anche per l'item Magari me lo perdo da qualche parte Ma non vedo niente Di niente Oh, checkpoint Ma checkpoint è sulla cintura? Non lo so Prossimo Io sono sul culetto del cowboy Buongiorno Vai via Spero che questo checkpoint Non te lo conti Oh, boys Err, boys Controlla anche dell'item No, non controllo un bubo Io Cioè, io voglio Sono vincere Morire Morire Sei caduta Eh, io controllo Nel frattempo Non si attiva Quindi, eh Tanto vale Onesto Sì, ma muori Muore Muore Ma muore Eh, mi sa che c'è un piccolo ritardo Mentale Vlad Non so se noti Ma c'è la chest Hai ragione Però come Faremo Ad attivarla? Non lo so Perché io se rimango qua sotto Tu sei abbastanza impossibile Guarda Still alive Oh, selce Preso la selce Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Ci siamo Io sto andando Vado Raga, non muoio Non muoio No Vai contro un cactus Ma ci sto andando Ma si rigenera Perché essendo il mio in mode adventure Vaci di nuovo È il momento della verità Vlad Oh, grazie Oh, hai paura Eh, che non ce la facevi Oh, mio Dio Ma è una cassa gigante È la cassa più grande Che abbia mai visto No, la più grande era la mia della sfida Però la tua era anche più bella Vero, vero, vero Perché aveva ecco Però da notare poi la fornace È troppo figa la fornace Non c'è anche il pistone La fornace Sbaglio Quello è anche una Il jukebox Bello No, sono caduto Perché sono andata troppo indietro Oh, che bella cosa Che bella cosa No, no, dove sto saltando? Io sto mandando verso il pistone Che point No Sto invecchiando Ah, ma i vent'anni si fanno sentire ormai Eh, non sono più così bravo a saltare come una volta C'è ragione Sclero male Dai, non è fatta male comunque No, no, no La fornace intendo Però anche il jukebox è più realistico, vedi? Perché non ha... La fornace non ha questi blocchi così a caso Magari non avrei messo proprio sto contorno in argilla Però per il resto è fatta bene, sai? Dai, vai te Mi piace... Ah, grazie, che gentile Ti piace di più il jukebox, vero? Sì, mi piace di più il jukebox Sì, sì, è vero Che è fatto molto, molto meglio Yo Dov'è? Dov'è la chest? Fammi vedere la chest Dov'è? Dov'è? L'altro Ah Lari, qua è la chest Però c'è un problema Cioè? Non l'ho vista È qua, però ci sono i cartelli che ti dicono Come fai ad arrivare alla chest? Non puoi stare sull'erba Però puoi stare... Ah, puoi stare su un altro blocco Beh, immagino di poter stare sulla roccia Infatti... Fatta Tec Tec Mi sa che dovrò morire Oh, io sono checkpoint, checkpoint Tilari Che bella cosa Sì, sì, sì Te intanto sei scappata Mentre io ero a farmi... Ma sai che non l'ho vista la chest? Ah bene Giuro Meno male che ci sono io allora Ma perché ho sprintato? Eh, brava Adesso te lo giusto Dai, goblin Dai, dai che ce la fa Grande Bravo Grazie Cos'è? Oh no Hai completato tutti i parkour Ma ce l'hai tutti gli oggetti... Eh, in effetti l'aria mi sa che ci manca un oggetto Perché in un livello non l'avamo trovato Boh, vabbè Vabbè Noi vediamo Speriamo Se no rimarremo goblin a vita E non si sa E non sale E non sale Vabbè, fai te prima così No, fai te, fai te, fai te Lo sai Facci, facci Sì, ma togliti Togliti anche tu Dai, bel goblin Salga su Fatto No, scherzo Aspetta Eh, attenzione Ma Ma c'è un problema qua C'è un problema Tu sei il problema Sì, lo so Vabbè, vai te, dai, su No, non ce la faccio Sto su Ma Mi sale il nervoso No, vai, vai Ti giuro Aspetta Non devo toccare quella Ok, questo ci siamo Qua non tocco niente Questo però tocchi qua in mezzo Dovrebbe essere il salto più facile della mappa E non sono capace Oddio Oh, ce l'ho fatta Ah, e devo fare l'oggetto Ci sei? Sì, sì, dammi, dammi, dammi Ok Eh, rarra Ma, eh, sì, ma prendilo Ah, qua c'è un cartello Qua c'è un cartello Hai trovato l'indizio Selce e ferro fanno Ok, sì, fanno la La ciarino Brucciano tutto O la ciarino Però poi col diamante Eh, eh, eh Cosa faccio? Colchiamo All right, I'm done here You're back in your world Look behind Ah, you've won the map Scusami Con un acciarino? No, ma qui No, vedi che si è rotta apposta qua Sì, sì, lo so Però bastava così Un acciarino Ah, questo è il nostro mondo Che bello Sì Ciao, ragazzi E guarda questo Che bomber che è Guardalo Oddio Vabbè Ce l'abbiamo fatta Che bello Bene, ragazzi Spero che questa mappa vi sia piaciuta Quindi nel caso fate un like Iscrivetevi se non l'avete già fatto E noi ci vediamo al prossimo video Ciao Ciao Ciao